Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak malam nyoe ka troh lôn jak saweue Abi keunoe u dayah. Lôn tuan dari Kota Lhokseumawe, Ketua Peureuté gab that di Kota Lhokseumawe, Abi. Ya, ya, gét. Na saboh peurtanyaan nyang lôn neuk tanyong nibak Abi. Geutanyoe ka tapeudong saboh peureuté gab that. Ya. Sabe Abi peugah, peureuté gab that nyoe saboh peureuté nyang beutôi. Ya. Tapi, na cit ureuëng nyang kritik, Abi. Pakon nyan, Abi? Bak daerah Lhokseumawe meunan? Nya, Abi. Jadi pakon dikritik peureuté gab that. Nyan, ya. Dijaweueb deungon bismillah. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La nabiyya ba'dah. Kemudian lôn jaweueb, memang bagi ureuëng nyang hana trok hawa nafsu, nyang jieb kubu, nyan ban. Nyang seb breueh bu, nyan tapi meunan dikritik nyoe, kritik jih. Nyan meunan. Kon óh teuikritik nyan geutanyoe ka salah, kon. Nabi jameun ikritik cit. Mai dia bèk peureumeun kheun gob. Karena di antara cara dia bekerja, hana peureumeun kheun gob. Wala yakhafuna laumata laim. Jak ju geunan tu. Jak ju. Nyang ban, nyang beutôi teutap han dilawan. Lagèe bubayang han binasa. Teuma dak meudeh bagi segenap lapisan masyarakat Aceh. Kali nyoe geuci cuba dukung gab that, ya. Bèk Lhokseumawe beupeunoh. Beuna 41 boh kursi. Jeuet mangat tapeujuang, nyan baru ikritik nyan. Nyan ban. Beuna 41 boh kursi bak tapeujuang untuk kemakmuran, keadilan aneuk bansa nyoe mangat seulamat donya dan akhirat. Nyoe masalah nyoe. Jadi oleh karena nyan, lôn selaku ketua menghimbau, wahai rakyat Aceh, wahai bansa Aceh, wahai ureuëng Aceh, jak sama-sama ureuëng nyang tadukung peureuté gab that. Bèk teuangieng lé ureuëng-ureuëng nyang jok imbalan. Jak beuikhlas. Sabab meunyo tajok, teuangieng ureuëng jok imbalan 5 thon nureuko. Nanggroe nyoe kalab anco ngon kapitalis. Nyoe salah jih. Nyoe meunan. Anco nanggroe nyoe. Buet kapitalis. Maka oleh karena nyan, ureuëng nyoe lôn meuhimbau, wahai masyarakat Aceh, jak sama-sama tapeumeunang peureuté gab that. Biet mata kab igoe kali nyoe. Beuna 41 boh kursi. Mangat seulamat geutanyoe. Sabab identik peureuté gab that leubeh keupada Islam. La ilaha illallah. Mam nyang hana meunang peureuté gab that, peue keuh lé donya internasional. Seulama Mekah. Peureuté Islam han meunang. Nah, nyoe masalah. Peureuté nyoe leubeh nyata. Nyang keu nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Apabila Arab Saudi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, warna hijau. Apabila Afghanistan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, warna putih. Apabila geutanyoe Aceh Seuramoe Mekah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, warna hitam. Ya, masalah. Nah, lom nyang peulandeng. Hanya sekian lagèe Abi. Ha, nyang maksud lôn ulang. Wahai rakyat, wahai bansa Aceh, ci peumeunang peureuté gab that nyoe. Haba. Karena peureuté gab that nyoe tampil beda. Haba. Bèk neukritik, neutanyong bak lôn nyang jeulaih. Neutanyong. Nyang hana muphom, tanyong. Mangat muphom. Ha, tiep gampông kerjakan sehingga beumeunang. Nyoe keumatang nibak ulôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.